Hola, mi nombre es María Fernanda. Voy a hacer un blog de violencia. Como ya, no sé si algunas personas ya saben o no saben que ha llegado la nueva planilla de las figuritas de violencia. Bueno, esta es la planilla para 500 de Azteca Valenciana. Ya viene el CD y ya ha venido el cuaderno. Bueno, hoy tengo una idea muy bacana. Digamos, ustedes se han visto una imagen que es como de Violeta que tiene una falda morada. Mire, ustedes van a tomar una tela de cualquier color, bueno, morado, digo, ¿no? De la tela se la miden en la cintura, ¿no? Tomen una cinta y se la amarran, ¿no? Transparente con blanco, arriba blanco, transparente y blanco, ¿no? Y se la van a amarrar en la cintura y van a hacer un moño y les va a quedar una falda. O si no, cogen una tela morada y la hacen vuelas, ¿no? También tengo otra idea. Nosotros vamos a hacer un cuadernito donde van a pegar en el cuaderno una tela morada o violeta, ¿no? Y ahí van a imprimir el nombre de Violeta. Lo van a pegar ahí y van a ir escribiendo canciones. Y vas a escribir todos los personajes como León, como Violeta, Francisco, Violeta, Luzmila, León, Tomás, Francesca, Camila, Maxi, Nati, Napo, Andrés, Braco, como Germán, Jay, Angie, ¿no? Así, ¿listo? Todos. Y van a ir escribiendo cada nombre y las canciones caigan. Por ejemplo, una canción entre tú y yo, Voy por ti, veo. Juntos somos más, hoy somos más en mi mundo. Y van a poner el nombre como de Violeta y van a escribir qué persona es. Por ejemplo, Violeta es una chica luminosa y llena de vida, personalitaria y sobreprotegida por su padre. Posee una voz única que heredó de su madre, pero no lo sabe de que su padre heredó el amor por la lectura y una gran inteligencia. Violeta es espontánea y sincera. La hora es decir lo que piensa. Ella solo quiere encontrar su lugar en el mundo. Así vamos a hacer un libro. Vamos a comprar un libro como estos, miren. Argollado, y si hay de Violeta, sí, argollado, pero grande, ¿no? Y ahí van a escribir así. Bueno, adiós, aquí los dejo. Después vamos a ver el segundo video del blog de Violeta. ¡Adiós!